Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀа боху Къуръан тӀехь, Ӏазза ва жалла, بعد أن أستعيذ بالله: وما هذه الحياة الدنيا إلا لعب ولهو. ХӀара дуьненан дахар ловзар бен дац шуна. وإن الدار الآخرة لهي الحيوان. Бакъдолу дахар эхартан дахар ду шуна. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Жоьжахатех Далла гене а ваьккхина, ялсамане кхачийнарг, и ву шуна декъала хилла. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. Аша сихо е АллахӀера гечдаре, ялсаманенгий, шен шорто стигланаш латта йолу. والله يدعو إلى الجنة. АллахӀ ялсамане кхойкху шуьга. ألا إن سلعة الله غالية. Самавелаш, АллахӀан партал еза ю шуна. ألا إن سلعة الله غالية. Самавелаш, АллахӀан партал мехала ю шуна. ألا إن سلعة الله الجنة. Самавелаш, и АллахӀан партал ялсамане ю шуна бохуш мохь битина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. СубхьаналлахӀ, АллахӀ Дала шега кхойкхуш волу ялсамане. Элчано хьадисашкахь оццул хаза юьйцуш йолу ялсамане. ХӀун ниӀматаш ду те цу чохь дерш? Мила ву цу чу гӀур верг? ХӀун ниӀматаш Ӏовшур ду цара? ومن يعمل من الصالحات من ذكر وأنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. Мила валахь стаг, зуда, дика Ӏамал йина АллахӀна муьтӀахь хилла кхелхинарг, оцу ялсамане гӀур волуш ву хьуна, Дала ша дина долчу диканех хӀумма эша а ца деш, кхоччуш ял луш. جنات عدن, даиманна уьш чохь Ӏийр болу хӀусамаш, ялсаманенаш ю хьуна уьш. يدخلونها, уьш ву оцу чу гӀур болуш, ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. Оцу ялсамане ваха хьакъ хилла болу церан дайш, наной, хӀусамнаной, церан доьзалш, цаьрца цхьаьна чу гӀур болуш. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. Маликаш хир ду массо а неӀарехула церан хӀусамаш чу оьхуш, царна кхаьънаш дохуш: سلام عليكم بما صبرتم. Салам ду шуьга, шу дуьнен тӀехь собаре хилар бахьана долуш. فنعم عقبى الدار. Ма хаза хӀусам ю-кх шу бекхаман хӀусам. Ибн Касирс боху оцу аятан маьӀна деш: حتى إنه ترفع درجة الأدنى إلى درجة الأعلى. Уьш вовшийн цхьаьна а тоьхна, церан самукъадалийтархьама, АллахӀ Дала лахара даржехь верг лакхара даржехь волчух кхиор ву хьуна. Ай цуьнан даржа лакхадоккхур ду хьуна Дала боху, и цуьнах ца хьегийта. Масала, дас дукха дика Ӏамал йина, къиношех ларвелла, ялсаман чохь лакхара даржа даьккхина цо. Амма цуьнан кӀант я цуьнан хӀусамнана цо санна Ӏамал йина бац. Дала цуьнан самукъадалийта, и воккхаве вейта, цуьнан дарже хьалабохур болуш бу уьш. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. Хьо ялсаман чу хьаьжча, шен куц хотталур доцу ниӀмат, инзаре доккха паччахьалла гур дара хьуна. إن ريحها ليوجد من مسيرة 40 عاما. Ялсаман чуьра хаза хьожа 40 шарахь некъ баллал генара йогӀуш ю хьуна. لقاب قوس أحدكم من الجنة. Аша Ӏад хьалаьцча, оцу куьйга тӀера Ӏад йисте кхаччалц йолу меттиг ялсаман чуьра. أو موضع قيد, я шад вахь диллал меттиг, خير من الدنيا وما فيها, хӀокху дуьненал, хӀокху чохь мел долу хӀуманал а гӀолехь ю шуна. لو أن امرأة من أهل الجنة اطلعت إلى أهل الأرض, ялсаман чуьра цхьа зуда хӀокху дуьнен чу гучуяьлча, لأضاءت ما بينهما, стигланашна, латтана юкъахь мел долу хӀума нуьре дийр ма дара цо. ولملأته ريحا, шен хаза хьожанах хьалаюзур ма яра цо и меттиг. ولنصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. Цуьнан коьртахь долу йовлакх хӀокху дуьненал, хӀокху чохь мел долу хӀуманал а гӀолехь ма ду. لو أن ما يقل ظفر مما في الجنة بدا. Ялсаман чуьра ниӀматашех маӀар тӀе диллал долу ниӀмат хӀокху дуьнен чу даьккхича, لتزخرفت له ما بين خوافق السماوات والأرض. Стигланашна, латтана юкъахь мел йолу маьӀиг кечйийр ма яра хьуна цо, хазйийр ма яра хьуна цо. ولو أن رجلا من أهل الجنة اطلع. Ялсаман чуьра муьлхха стаг хӀокху дуьнен чу гучуваьлча, فبدا أساوره, цуьнан куьйга тӀера браслет гучудаьлча хӀокху дуьнен тӀе, لطمس ضوءه ضوء الشمس. Цуьнан браслетан нуьро малхан нур дӀадойур ма дара, малхо седарчийн нур ма дайари. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. Царна мел деза хӀума ду хьуна царна ялсаман чохь. Тхоьгахь царна кечдина, царна дезачул а сов ниӀматаш ду хьуна. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Цхьана а дегӀана ца хаьа хьуна АллахӀ Дала шайн бӀаьрг белош, шайн деган самукъадоккхуш оцу ялсаман чохь кечдина долу ниӀматаш, جزاء بما كانوا يعملون, шаьш дуьнен чохь йина йолу дика Ӏамалан бекхамна. على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. Майганаш тӀехь тевжина хир бу уьш, вовшийн юьхьмаршца тӀебирзина болуш, мукъ тоьхна боцуш, вовшийн хьагӀнаш ца хиларна, цабезамаш ца хиларна, вовшийн марзо оьцуш. يطوف عليهم ولدان مخلدون, кегий бераш хир ду царна го туьйсуш, церан гӀуллакхе хьовсуш. إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا, аьлла-кх Дала, уьш хьайна гича, лаьттахь даьржина жовхӀарш ду моьттур дара хьуна. بأكواب وأباريق وكأس من معين. Кеда чохь, стакан чохь, кружки чохь бес-бесара маларш кхоьхьуш. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. Цигахь долу маларо церан корта лаза а ца боккхуш, я уьш баха а ца беш, церан хьекъал ца эшош. وفاكهة مما يتخيرون. Шаьш хаьржина долу стом хир бу хьуна, шаьш хаьржина йолу фрукташ хир ю хьуна царна оцу чохь. ولحم طير مما يشتهون. Шайна деза долу олхазарийн жижиг хир ду хьуна царна хьалха кийча охьадиллина, кхаьрзина, кхехкийна. وحور عين, хьурул-Ӏийнаш хир бу хьуна царна, كأمثال اللؤلؤ المكنون, лардеш долу жовхӀарш санна хаза, цӀена, кӀай, جزاء بما كانوا يعملون, цара дина йолу дика Ӏамалан бекхаман. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما. Царна хазар дац хьуна ялсаман чохь сонта дош я бехк боккхуш дош. Пайхамара боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إن للمؤمن في الجنة لخيمة. Бусалба стеган ялсаман чохь цхьа четар ду хьуна, цхьа палатка ю хьуна. Кхин ду яккхийра гӀаланаш, хӀусамаш ца йичи, оцу чуьра цхьа палатка бусалба стеган. من لؤلؤة واحدة مجوفة, цхьана жовхӀарех, цхьана жемчугех, горг, юкъахь пустой долуш. Оцу чохь хир ву и ниӀмат Ӏош. طولها 60 ميلا, шен яхалла 60 мийла йолуш. Иштта кхечу риваятехь, цуьнан лакхалла 60 мийла хир аьлла. Вай километрашца юьстича, 89 километр сов ю, 96 километр сов лекхий, 96 километр сов шуьйрий ю. И цхьа четар бусалба стеган ялсаманехь хир долу. ГӀаланаш муха хир ю? Оцу чохь йолу яккхий хӀусамаш моццал хаза хир ю тӀаккха. إن في الجنة لشجرة. Ялсаман чохь цхьа дитт ду боху элчано. يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها. Оцу ӀиндагӀехь 100 шарахь дӀагӀур ву къонах, и хадор дац цо боху, и ӀиндагӀ чекхдер дац цуьнан 100 шарахь некъ бича. فيها أنهار من ماء غير آسن. Ялсаман чохь татолаш ду, хиш ду, цкъа а шайна чуьра хи хийцалуш доцуш. وأنهار من لبن لم يتغير طعمه. Иштта оцу хин меттана, оцу речкаш чохь шуьреш хир ю боху охьаоьхуш, цкъа а шайн чам хийца ца луш, гал ца болуш. وأنهار من خمر لذة للشاربين. Молчарна мерза долуш маларш хир ду оцу чу охьадогӀуш, дуьнен тӀехь санна корта бахош, хьекъал эшош доцуш. وأنهار من عسل مصفى. Иштта цӀандина, цӀена моззех татолаш хир ду цу чохь. لكل واحد منهم زوجتان. Стеган кху дуьнен тӀера зударшах, цигара хьурул-Ӏийнашех инзаре дукха хӀусамнаной хир бу. Уггар кӀезиг шен зударий болчунна ши зуда хир ю. Иза зударшех уггар кӀезиг хазаллиг, уггар кӀезиг кечъеллиг, عليها 70 حلة, 70 украшение хир ю цуьнан тӀехь. يرى مخ ساقها من وراء حللها. И дукха хаза хиларна, и дукха сирла къегина хиларна, оцу украшенешан чекх цуьнан гола гуш хир бу. كبدها مرآته وكبده مرآتها. Оцу шен хӀусамненан доӀах хӀусамден куьзиг хир ду. ХӀусамден доӀах хӀусамненан куьзиг хир ду. И шиъ а дукха къегина хаза долуш, сирла долуш. إذا أعرض عنها إعراضة ازدادت في عينه 70 ضعفا عما كانت قبل ذلك. ХӀусамда шен хӀусамнениг хьоьжучуьра цкъа дӀа а хьаьжна, юха цуьнга хьаьжча, 70-зза кхин хаза хила карор ю цуьнан. فيقول لها, хӀусамдас шен хӀусамнене эр ду тӀаккха: والله لقد ازددت في عيني 70 ضعفا. Валлахи, суна хӀинццехь гиначул а кхин 70-зза хаза ма ю хьо хӀинца. فتقول له, цуьнан хӀусамнанас цуьнга эр ду: والله وأنت لقد ازددت في عيني 70 ضعفا. Валлахи, суна хӀинццехь гиначул а кхин 70-зза хаза хьо ву-кх. إن الرجل من أهل الجنة ليعطى قوة 100 رجل. Оцу ялсамани чуьра инзаре даккхийра и ниӀматаш, и егги, и яамаш, и маларш. Цигахь мел долу ниӀмат Ӏовша стагана ницкъ ма безий, хан-м яра цигахь. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора къонахчун, хӀора зудчунна Дала яам яаргахь, маларгахь, кхидолу хӀумагахь 100 стагехь болччул ницкъ лур бу. Вайна ма-хаъара, къематдийнахь цхьаберш дуьххьара дуьйна Дала Шен къинхетам бина ялсамане гӀур бу, цхьа а Ӏазап доцуш. Цхьаберш Дала Шен къиношна геч ца динарш, цкъа жоьжахати чу бахана, шайн къиношна Ӏазап текхна, тӀаккха оцу чуьра ара а болу ялсамане гӀур бу. Пайхамар боху, шена оцу жоьжахати чуьра шен Ӏазап текхна, тӀаьххьара аравер волу къонах вевза шена. Дала цуьнан ялсаманехь лур долу дарж, Дала цуьнан ялсаманехь лур долу ниӀмат вайна хиъча, вай кхетар ду кхин лакхара даржехь болчаьргахь долу хьал муха хир ду. Элчано боху: «رجل يخرج منها زحفا», текхаш аравер ву хьуна жоьжахати чуьра. «فيقال له», цуьнга эр ду Дала: «انطلق فادخل الجنة», ялсамани чу гӀо. «قال: فيذهب فيدخل الجنة». НеӀаре а вахана, оцу ялсамани чу а вер ву боху. «فيجد الناس قد أخذوا المنازل». Массо а меттигаш наха дӀалаьцна карор ю цуьнан. Массо а шай-шай хӀусамашкахь, шай-шай гергарчаьрца карор ю цуьнан, шена ваха меттиг бац аьлла, юхавогӀур ву и. Дала юха гӀо эр ду цуьнга, ялсамане гӀо аьлла. Я АллахӀ, чохь меттиг бац эр ду цо. Массара а шай-шай меттигаш дӀалаьцна. Дала эр ду цуьнга тӀаккха: «أتذكر الزمان الذي كنت فيه؟» Хьо дуьнен чохь хилла Ӏийна хан дагайогӀий хьуна? ДагайогӀу шена, эр ду цо. АллахӀа эр ду цуьнга: «تمنى», сатаса. Оцу ялсамани чохь хьайна хӀун-хӀун деза, хьайна дезачу хӀумане сатаса. «فيتمنى», сатасар ду цо. «فيقال له», цуьнга эр ду АллахӀа: «لك الذي تمنيت وعشرة أضعاف الدنيا». Айхьа сатесниг ду хьуна оцу ялсамани чохь. СубхьаналлахӀ, мича хӀуманга сатасар ду стаг, АллахӀ Дала хьайна луучу хӀумане сатаса аьлча, мел ниӀматаш шена гулдийр ду цо. Ахь сатесниг ду хьуна. «وعشرة أضعاف الدنيا». ХӀара дуьне Дала дуьххьара кхоьллинчу дуьйна дӀа къематде хӀотталц чохь мел хилла долу хӀума кхин иттуза ду хьуна. Аллаху акбар. «قال فيقول», элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу стага эр ду боху тӀаккха: «أتسخر بي وأنت الملك؟» Соьх кхаьрдаш ву хьо, хьо паччахь волуш? Я АллахӀ, хьо паччахь ву хьо, Раббул Ӏаламин ву хьо, соьх кхаьрдаш боху ахь? Кхеташ ма вац и, цуьнан и жоьжахати чуьра ша араваккхар ниӀмат кхача ма дара цуьнан. Ша са мел тесна долу хӀума кхин дуьнен тӀехь мел хилла долу ниӀмат иттуза ду-кх. Дуьнен тӀехь мел хилла долу паччахьалла иттуза ду-кх. Дуьнен тӀехь мел хилла болу бахам кхин иттуза ду-кх. ХӀара дуьне кхоьллинчу дуьйна дӀа, хӀара дуьне чекхдаллалц мел хилла долу ниӀматаш. «أتسخر بي وأنت الملك؟» Я АллахӀ, хьо соьх кхаьрдаш ву? И хьадис дийцинчо боху: «فلقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك حتى بدت نواجذه». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша оцу метте кхаьчча хенахь, велалуш гира хьуна шена, шен кхелаш гучу йолуш. Пайхамар иштта атта велалуш хилла вац, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цергаш, кхелаш гучу йолуш. ВаллахӀи, хӀара хьадисаш, ша дерриге пайхамарегара, Ӏалайхиссалату вассалам, сецна даьхкина бух болуш хьадисаш ду хӀорш. Цу юкъахь дуккха аяташ дешна вай. И дерриге сецна дацахьара, теша хала долуш, оццул инзаре даккхийра ниӀматаш ду АллахӀ Дала вайн ялсамани чохь кечдина. Вайна тахана хӀокху бӀаьрга дуьхьал гуш дерш, Ибн Ӏаббаса ма-аллара, хӀо дуьнен тӀехь дерриг ялсамани чохь долчух цӀераш бен хӀума яц аьлла цо. «وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب». ХӀара дуьнен чохь дерг ловзар бен дац шуна аьлла Дала, игра ду хӀара. АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла шен шорто стигланаш, латтанаш йолу ялсамане кхачадойла вай. Вай дӀа мел дахана долу къинош гечдина, тӀейогӀучу ханна ша реза волуш шена муьтӀахь даха Дала собар, иман лойла вайна. ЛадугӀу АллахӀ реза хуьлда шуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.